Pardon Domari ini nale tumapan Surya kecuru nilin pen Facebook kelang arat kidon lapen YouTube kelang arat kidon lapan nilin pen Suri nale tumapan kecuru pun lo nale tumapan kecuru pun aram thega lapen lo nili Facebook nale tum kelang pen real video ke banai like kipi subscribe kipi lapen share kipi comment kipi la kedona tum pan sime Facebook kelang arat sukar biarat kedona tum pan livin pen suri nale tum pan kicho people for people lapen part tame dili finance se nale tum ahin pen ansa se support tang pidun tha lapen li YouTube channels tame do nili YouTube channel lage Dr. Sexy YouTube channel nasi Dr. Sexy vlog pula bangsa channel semena tum share bantha apen like konikta dan subscribe dikha apen nili tum Karbi TV9 news Karbi Anglong TV9 news channel pula bangsa channel seme nili ke kulido nasi nili tum la bangso a channel itum bahini ke charap do la bangso TV9 news channel sitame si bangso channel sumena tum support ang pidun tha lapen an sena tum like comment subscribe sumena pidun tha bangso ni tum Karbi Anglong TV9 news channel sumeni tum bahini ke charap do tangte lan tum bahini ke charap along sume akisung gaja pan sumena tum kado be sume ram her jume sume nang hang pidun tha lapen labangso channel sumena tum lan pen ansa se nang subscribe pitha lapen nang share pitha labangso channel labangso news teme ansa se ke thang thegya pha nang letum ilitum aphan chara bintha asi lakhado kobe kedan Karbi solang dora dan pansme ni pen suri nang letum aphan churing ripon lo lapen akechoro pipon lo pini lapansi ni pen nang letum aphan akechoro lam the lapen ke pachim lam the lapansi